Jak to mawiają w teleturniejach, witajcie po krótkiej przerwie. W tym odcineczku 12 mamy przełom. Słuchajcie. Minął ponad rok, od kiedy kupiliśmy Triumfa i zaczęliśmy go rozkładać do śrubki. Stworzyliśmy 11 odcinków, w którym pokazaliśmy Wam, jak wygląda praca przy takim starym samochodzie. A przełomowy jest dlatego, że dzisiaj, w tym odcineczku, odbieramy pomalowaną budę. Mamy dół zrobiony, mamy górę i słuchajcie, zaczynamy to auto składać. A najważniejszym pytaniem, jakie odpowiemy w tym odcinku jest, czy profesor Bebowska zaakceptuje kolor? Czy na lakierze nie ma żadnych zacieków? A jeżeli są, to czy pan lakiernik wytrzyma kosę pod żebro? Sami zobaczcie. Deja vu, I just been in this place before. Higher on the street and I know it's my time to go. Jesteśmy u pana Marka. Dzisiaj mamy ponownie kontrolę pracy, kontrolę działań. Nasz Triumf już jest zabezpieczony Raptorem. Tutaj mamy zabarwiony na czerwono. Jest taki kolor, który wybrałam z Mustanga, Candy Apple Red. Wyszedł lekko taki malinowy, nie wiem czy to widać, ale dalej jest to taka dość mocna czerwień. Reszta elementów jest już przygotowana do malowania. Tutaj są drzwi, klapa bagażnika i w tym tygodniu nasz Triumf pójdzie na malowanie. You could be a little bit more upfront. Cześć, jest 7:30 rano i jedziemy Passeratti w deszczu. Tak wcześnie, że naprawdę obydwoje umieramy, a wczoraj skończyliśmy o 2 w nocy obrabiać Wam zdjęcia na Instagrama, bo jesteśmy bardzo potulni i empatyczni. Ambitni. Pogoda nam też coraz bardziej sprzyja, słuchajcie. Akurat się rozlało, jak jedziemy po budę. Ja nie tak wierzę. Rozlało się tak naprawdę gęsto, nie? Po prostu wycieraczki na max biegu i elo, nie? Jak widzicie, z tyłu mamy takie fajne przedmioty typu gąbka zawinięta w rulon, więc wiedzcie, że coś się u nas dzieje. Oprócz tego, że jest 7:30 rano i wyglądamy po prostu jak pokraki, nie? Wreszcie jedziemy po budę. Po malowaniu. W końcu. Jedziemy sprawdzić, jaki ma kolor, czy nie jest przypadkiem Różowa. albo pomarańczowa, albo zielona, albo generalnie miała być czerwona i mamy nadzieję, że będzie Czerwona. O! Więc tak, generalnie musimy ją zebrać. Przyjeżdża laweta na 8:30, jesteśmy umówieni z Markiem. Musimy się z nim zebrać do Jastrzębia, gdzie buda była malowana. I w tym pięknym deszczu, świeżo pomalowanym samochodem zwieźć się na lawecie do naszego gniazdka miłości. No i wczoraj musieliśmy tego Passata jeszcze załadować, czy tata go musiał załadować, bo Jak nikt zwykle nie wie. akumulator był rozładowany. Nikt nie wie czemu, ale nie chce nam się tego za bardzo robić. Czekacie tydzień i macie 100% szans, że nigdzie tym samochodem nie pojedziecie. Ale jak już ruszy, to jedzie. Tak. Nieprzerwanie. Wędrujemy tam do pana lakiernika. Zaraz go poznamy. Zobaczymy. O kurczę, hej, hej. Dzień No i dobry. mamy go pomalowanego. No i co? Pasuje? Nie, no jest super ten kolor. Iiii. Piękny czerwony nam wyszedł. Elegancko, nie za ciemny, nie za jasny. Zaraz wam pokażemy. Nie wiem, czy mogę już dotykać, kurczę.
To jest właśnie Krzysztof Lakiernik. Hej, hej. Ej, nawet drzwi są równe, nie? Zacieków nie ma? Zacieków nie ma, jest dobrze. Dlaczego? Muszę sobie zdjęcie zrobić. Nie no, powiem szczerze, że chłopaki odwalili dobrą robotę. Jest mega. Naprawdę, wow, zarąbiście. I wydaje mi się, że mega fajny wybór koloru w ogóle przez BB. Jest zupełnie inny troszkę od takich suchych czerwieni. Nie jest za ciemny, nie jest za jasny, jest tak idealnie stonowany. Także wybór koloru elegancki. Pakujemy lawetę, elementy budy idą już, podpinamy wszystko elegancko, żeby nam po drodze się nie uszkodziło. Ja też idę pod to. Bo tutaj są, wiesz, te przefalcowania takie, wiesz, na masce, żeby to byli krzyczani. Szeroko, żeby tak ręce. Dobra. Aleś mnie przeciągnął na wysiłknika, że musiał kurwa też No, wiesz, że też mam kurwa, nie na ostowanych rękach to trzymał.